8 gclann, €20,000, buaiteoir amháin. Tá muid ar thóir an teaghlaigh feirmeoireachta is fearr sa tír. Fáilte go Clann Feirm Factor. Beidh 8 gcinn de na teaghlaigh feirmeoireachta is mó sa tír in iomaíocht lena chéile thar 7 seachtainí anseo i gColáiste Talmhaíochta Chloich na Coillte. Beidh dúshláin tugtha dhóibh i ngach gné den fheirmeoireacht agus ar deireadh roghnófar an chlann a bhfuil an Feirm Factor acu. Tabharfaidh na foirne faoi cheithre thriail aonaracha chomh maith le triail amháin mar ghrúpa faoi shúile géara na moltóirí. Sin iad an gairneoir Síle Nic Chonaonaigh, an tréidlia Peadar Ó Scanaill agus an saineolaí feirmeoireachta Seán Ó Lionáird. Agus is iadsan a dhéanas an cinneadh gach seachtain maidir le cén teaghlach a bhfuil an Feirm Factor acu. Beidh sé iontach suimiúil mar ní dúshlán aonarach a bheas i gceist, ní trialacha aonaracha ach cén chaoi a n-oibríonn siad mar fhoireann, mar chlann. Tá an chuid is mó acu gaolta, b'fhéidir gur feirmeoirí cuid acu, b'fhéidir gur driofúr le feirmeoir nó bean feirmeora, duine eile, col ceathar, níl fhios a'm, caithfidh muid breathnú orthu agus feiceáil cé na scileanna a thiúrfaidh siad agus cén chaoi a n-oibreoidh siad le chéile. Aon uair a bhíonn foireann ag obair, de ghnáth bíonn duine nó dhó a thógann an cionstaic agus déanann siad geall leis gach rud, tugann siad treoir, stiúrú, is acusan atá na smaointí go léir ach ag an am gcéanna bíonn duine amháin eile, difriúil, ciúin, macánta, ní deireann siad ach fo-fhocal agus de ghnáth is a focal siúd a leanann. So nach breá anois feiscint comórtas le clann tagtha le chéile agus gach duine den chlann sin ag iarraidh na teisteanna difriúla a dhéanamh. Bainfidh mé taitneamh as cinnte. Mar sin, an clann atá ag dul ar aghaidh go dtí an chéad bhabhta eile agus i ndáiríre ádh mór libh uilig, ná clann.